our parent here because of their parent here because of God. If we have to go back that far, right? So สักท้ายบอกว่าพระองค์ทรงหับข้าน้อยย่อมหับข้าน้อยพระเจ้า always waiting for you and me และอยากจะหับพวกเขาทั้งหลายกลับคืนมาสู่พระองค์เสมอ ปัญหานั้นมีอยู่ว่าพวกเขาพร้อมที่จะกลับมาหาพระองค์หรือบอกนี่เป็นปัญหาของพวกเขาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเปิดโอกาสอยู่ทุกเวลาแต่ปัญหานั้นอยู่ที่พวกเขาทั้งหลายด้วยเหตุนี้วันนี้ข้าพเจ้าจึงอยากจะถามพี่น้องว่าเมื่อเราเห็นบทเรียนจากชีวิตของสักขาย when we have learned from Zacchaeus' life what about your life what about my life what about our life you know that God always want to know you but what about you do you want to know him he always want to want you to come back to his kingdom to his life ปัญหานั้นมีอยู่ว่าท่านอยากจะมาหาพระองค์หรือเปล่า do you want to come back that is your decision right and he also give a chance to everybody the problem is that you and me give the opportunity to to yourself to come back to him and he always ready anytime any moment พี่น้องบอกว่าเวลาไหนที่เขาตัดสินใจที่มาหาพระเจ้าบ่เคยว่า I'm busy can you wait for one remember เมื่อวานนี้มีคนหนึ่งคอกับพระเจ้า well I call them I call someone and I need they help my carpet is string and I try to call them I try to find out I need some help I would like to straighten out my carpet and the man said when I called he said can you wait I said wow there are so many in yellow pages so many company and then I keep waiting about 2-3 minutes and he still not answer the phone I said oh forget it God never do that to you and me you know that never He never said, can you wait for 5 minutes? Give me 2 minutes, 1 minute, No. The moment you and I ready, and he always ready before you and I. You know that? พระเจ้าไม่เคยเสียเวลามีแต่เขาแต่นั้นที่เสียเวลา God give me 5 minutes give me tomorrow give me next day give me next year.Remember when you try to lose your weight, I will do it this coming Monday, He never do that. แต่เจ้าบ่เคยที่จะถ่วงเวลา John 1:12 you know that word right จนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ก็ประทานสิทธิการเป็นลูกของพระเจ้า if you and I are willing to accept it Him or willing to come back,He will give you the right to become His children. Now, my friend, อย่าให้เขาเสียเวลาหากพี่น้องเห็นว่าคนเขามีอยู่3ประเภทหนึ่งได้ยินถึงเรื่องของพระเยซูคริสต์แล้ว so what Jesus is coming to our town.And some of them, so what? I would go to fishing, I would go to a baseball game or whatever game, I don't know what kind of game that time. Maybe dog fighter game, that kind of thing. But Zacchaeus, you know what he did? I would go. I heard a lot about Christ, I want to see who he is, And yes, the moment he thinking of want to meet with.want to see how Jesus looked. Jesus always know him before that. แล้วก็สักครั้งก็มีโอกาสได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์
ต้อนรับพระเยซูคริสต์ not only to his house but also to his heart right พี่น้องที่เป็นพระเจ้าให้โอกาสเรา he give you opportunity even when you still in Lao in the refugee camp and now you are here in the United States you know I hope you give that opportunity to him there are so many people you know die without peace die without hope die without Christ และกว่าจะเป็นที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับคนเหล่านั้นที่บ่รู้จักกับพระเจ้าเช้าวันนี้ขอให้พวกเขาทั้งหลายได้คิดพิจารณาตัดสินใจให้ดี you know อย่าเป็นคนเหล่านั้นที่รอแล้วก็สำหรับคนประเภทที่สองที่รอมาโดนแล้วนะ why don't you stop waiting you know you have been waiting so long and let me see to number 3 for those people who have been accepted Christ but you know you are not going to be able to reach the perfection happiness of your life until you try to live for him and give your life for him you know that you know if you see somebody man and woman you know you say I will marry that man I will marry that lady and after you get married and say I'm happy we get married now that's your room that's my room that's your bed that's my bed you know you want to go to fishing I go to church you know you still not really come to have something into acting doing things together we would be able to reach the happiness in our life right พี่น้องเข้าใจมั้ยนี่เช่นเดียวกัน now you know Christ if you just sit there and you know I know him so what you know you do not try to be with him and serve for him you might not see how valuable your life is until you try that เขาจะบ่เห็นความสมบูรณ์ในชีวิตในองค์พระเยซูคริสต์จนกว่าเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตนั้นเพื่อถวายเกียรติให้กับพระองค์ so don't waste your time you promise พระเจ้าอวยพรขอบพระคุณพระเจ้านะขอบใจกับอาจารย์ที่นำมาพรมาถึงชีวิตของพวกเราทุกคนขอพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของเพิ่นและครอบครัวของเพิ่นให้ได้รับสังเกตสุขที่มาจากพระเจ้าและเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเขาขอเรียนเชิญพี่น้องทุกคนลุกยืนขึ้นเราจะห้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าในบทเพลงข่าวขอทุกวันบทที่10นะคะพี่น้องคนใดมีเพลงสรรเสริญพระเจ้าในบทเพลงสั้นบทที่10วิงวอน
Akina, I'm going to be in Dallas. Will you please remember in your